Welcome to today Fresh Manna. Memorial Stones, Genesis 28:18. Very early for the next morning, Jacob take the stone wey him been put near him head, come keep am as holy stone. Then him pour oil on top am. For Bible, God dey always teach him people the holy discipline of remembering. Him know say human heart dey quick forget how yesterday miracle fit disappear from our mind because of today pressure. Na why God always dey call him people make dem pause, think back, and mark the moment when him hand show clear for their life. One clear picture of this thing dey for Joshua 4, when Israel finally cross Jordan River, enter the land wey God promise them. The crossing na pure miracle. The water stand still, ground wey suppose soft turn dry, and whole nation waka on top of place wey no suppose fit hold person. After this supernatural moment, God tell Joshua make he collect 12 stones from where the priests dem stand with the ark. Dem suppose arrange the stones as memorial, so that when future generation go ask wetin the stones mean, the people go fit tell story of God power and faithfulness. These stones no be decoration, na declaration. Dem dey say the same God wey bring Israel comot for Egypt, na him still carry dem enter promise. We see similar thing for 1 Samuel 7 verse 12. After God deliver Israel from the Philistines, Samuel raise one stone, come call am Ebenezer, stone of help. He come say, "So far, na the Lord help us." Na holy recognition be that. Spiritual marker wey dey talk say na only because God carry us we dey here. Memorial stones no dey ever dey about the stones themselves, na about the story wey dem dey keep. This pattern of remembrance start from long time ago. For Genesis 28, Jacob meet God for dream for Bethel. As he see how God presence heavy for there, he carry the stone wey he use as pillow, come stand am like pillar, come pour oil on top. That stone turn memorial of encounter, physical reminder say God don talk, promise, and reveal himself. Later, for Deuteronomy 27, God tell Israel make dem set up big stone, cover them with plaster, and write him law on top. Those stones na covenant reminder. Dem dey call the people to remember who dem be and who dem belong to. The Psalms dem dey carry the same heartbeat, especially Psalm 103 verse 2 wey talk say, "Bless the Lord, O my soul, and no forget all him benefits." To forget no be small thing o, na spiritual danger. When we forget wetin God don do, we dey lose sight of who him be. Psalm 78 remind us say remembrance no be only personal, e dey generational. We go tell next generation the wonderful works of the Lord, so that dem too go fit set their hope for God. Memorial stones no be private trophy, dem be shared testimony wey dey strengthen faith of people wey dey come after us. Today, even though we no dey gather physical stones, the principle still stay strong for our life. God still dey call us to remember. Our own memorial stone fit be journal wey we don write full with answered prayers, dates wey we write for our Bible margin, songs wey come out from season of breakthrough, or family tradition wey dey repeat God goodness. E fit be quiet place wey we don meet God, or testimonies wey we dey supposedly share with our children. Wetin matter no be the form, but the intentional heart. When we pause to remember, gratitude go rise, fear go lose im grip, and faith go come become steady again. Memorial stones dey remind us say the God wey part Jordan na the same God wey still dey mark our way today. The God wey help Samuel na the same God wey dey still dey help us wey reach here so today. The God wey meet Jacob for wilderness na the same God wey dey meet us for unexpected places today. The God wey write im law for stones now dey write im truth for our hearts. And last last, every memorial stone dey point to the greatest act of God faithfulness, the cross. Jesus na our eternal reminder say God dey save, God dey love, and God dey keep im promise. Every time we break bread and drink the cup, we dey join for the highest act of remembrance. "Do this in remembrance of me." Na so Jesus instruct. So make you remember, wetin be your memorial stones? Reflection question: which moment for your life be like memorial stones, places where God clearly help you, heal, or provide for you? How you fit create intentional rhythm of remembrance for yourself, your family, or your ministry? Which challenge you dey face now wey fit receive strength if you go back, go remember stories of God past faithfulness? Make your prayer come be, "Lord, teach me to remember. Open my eyes, make I see the memorial stones for my journey, and make each one remind me of your goodness. Strengthen my faith through the stories of your faithfulness, and make my testimony turn witness to generations to come." In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touching lives. We fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow our Fresh Manna channel on Telegram na Fresh M Devo, on WhatsApp na Fresh Manna channel, on blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.